ki den toy fu masragado de mati doro gado fu hari de mati sani de tunguru sani troe de short time hotel a Kerki and of gado woko tegi opulak na de tranasi challenge ko fu hor you in sondu dat what tegi you dat and then the chifu gado be mo desre santa na de moderno kota de Kerki no de na moderno bonu kampu de Kerko so na moderno bonu kampu na sani habituele leugenaars tenaman lewale si de ma biftalin kodoro ze zijn habituele leugenaars de mannen tegen you a Waarheid de mannen tegen you van Jezus ziet eruit en zei de Jezus komt in een kruis nooit te mij tegen je sanati maar herde im sayo mijn horde commander is masragado de mannen tegen van dat de manja if one vrouw met tieren also precies let van de no man hebben snap festen winkri no man hebben snap festen winkri ik rabu dat amam dem da also e brengen de ting e brengen vrouw dat amam dem toe ik rabu dat lees abu kufu 1 2 Korinthe 10 vers 3 de kasi ale wati eto wansani if de man die bij de commentary uno bem op de vrouw naar de pompstation uno bem op de vrouw is er sant op strati maar de bem tiri de osso want sang na mamus chamonika osso uno a Bijbel no want futa de vrouw moest de wang wama moest de nesti wama moest lei aangezien ik rabu dat maar no zou abi de umasma de vrouw de rokolek asina de pompstation ik rabu dat want sang je hebt 1 ouder gezinnen no de kade taki 1 ouder gezinnen no de in a Bijbel wa vrouw moest op een man futat wa vrouw wa kade me kwa vrouw ki wa man dat na tak voor een vrouw ki wa man dat ne roko amus de wa vrouw ki wa man man of course train na man Kim Sani Timothy in Timotheus no 5 vers 14 1 Timotheus 5 vers 14 nou even naar dat jaar ja abu kufu 1 Timotheus hoofdstuk 5 vers 14 u brada sa u yere zei de kado me kwa vrouw u yere zei de kado me kwa vrouw o lees in na Bijbel en of een vrouw ik ook heeft in een pompstation FSC Sani er ook even keihard bijna lekker man no kado tak a vrouw moest meki a man wa yepi man a vrouw moest yepi a man lees het abu kufu 1 Timotheus hoofdstuk 5 vers 14 voor dat ene nu wanneer de jongen weer doen voor trouw de jongen weer doen moest trouw jongen de umasma ben trouw lees het voor meki picking dat na de taak dat na een deel voor de taak de meki ting doe umasma dan pe in a libija in Sranang of dat grond tapu en tak ya mino meki picking Soma you, kado ki you aroko, in mek ting, gi masra. Lazy, putiri them also. In tell you make them ting, gi masra, de tiri also. In a kotiri strati. Ye tiri also. Lazy, and not forget that someone disinfecting against the bribiwa, passing for Abiwasani for Klagi. Inomgi, then a buitenwacht. De vijand voor uno. Girem wa okasi voor tak tegen den team voor Masragado. Inom girem wa okasi voor tak tegen den team voor Masragado. Want sang, de mout, de na mij lukude umas masay roko na de pompstation. Is dat de mij taki? De man
E me kichina anesma, maar de man is zorgen ting. Dan nou de vrouw abi koroko. Want blakama de matak blakama me kichilek alata. Dat is zorgen. Ja toch na dat de mij taki. Lees het al lezen. Abuku voor 1 Timotheus hoofdstuk 5 vers 14. Voor dat ene, die wanneer dat jongen we doen, voor trouw, voor make picking en voor tieren them also. En nog voor ki, dat zomaar disipeti against the bibiwan, passief voor abiwa sani voor klagi. Voor tieren them also, tere tieren them also dat want taki, de zorgu tak alasane wakabuna also. Nangatati, de hode masrana also. De masrana also, de go snap fest de wenki. Igrabuto, de masrana go snap fest de wenki. Want dat de masrana go snap fest de wenki, de go lurtra umasma. De go lurtra umasma. Igrabuto, lees het al lezen. Abuku voor 1 Timotheus hoofdstuk 5 vers 14. Voor dat enemy wanneer de jongen we doen, voor trouw, voor make picking en voor tieren them also. En not voor die passie, not voor die dat zomaar passie, not voor die dat zomaar disipeti against the biribiwan passie, voor abiwan sani voor klagi. Voor kiwan san voor klagi. Doe unom giden tranasi, wan reden voor klagi tak tegen unu. Tak luku, de umas mamus roko, dat de man is snap vest de wenkri, de man ne do next. No. Wan mamus strong en vrouw. A mamus sek verantwoord toe. Gim Sani. 1 Koningen 2 vers 2. 1 Koningen 2 vers 2. Ik raad het op. Want no one man, no one kerk of zo, no one instantie en een maatschappijsregie, de debat. Een maatschappij, de debat naar de 25 is gevallen per maand. Want een maatschappij is een condoom junu. Een maatschappij is een condoom junu. Dat ja, vrij veilig. Je moet het met een condoom doen. If je go lang condoom na scoren, zeg het tegen een team. Zeg het tegen een team. Ah? If je go lang condoom direct na scoren. Lees het. Abuku voor 1 Koningen, hoofdstuk 2 vers 2. Misa God na de passie voor heri grond tapu. Is na koning David. Et takinang en man piking. Koning Salomo. Fos adede. U grabu dat. Koning David, fos koning David adede. Hij takangen man piking. Hij tegen Samus toe. Famus tier chares refi na grond tapu. Voor dat ede, je moet zo de trangen en sorry hoe ze refi dat je een man zoeken. Lera sa koning David tegen en man piking. Je moet zo de trangen en chari hoe ze refi dat je een man zoeken. Maar koluku van man na man zoeken. Koluku van man na man zoeken. If a man te ama zoetef non. Tama zoeteng geslachtsdeel in een 14-jarige meisje. Of tama et jou umasma bij een short time of hotel. Koluku heeft dat you elkaar een maningre. Ik raad dat. Want aan het hele was dat jou een maningre. Lees je. En hoor dat plek die masra you kado. Voor wat kan je? Lees je maar, sorry. Lees je maar. Abuku voor 1 Koningen, hoofdstuk 2 vers 2. Misa God na de passie voor heri grond tapu. Voor dat ede, je moet zo de trangen. En sorry you strefi, like you a man zuma. En hoor dat plek die masra you kado. Voor wat kan na hem passie. En voor hoor hem wen, na hem commanderi, na hem kurutu, na hem kontoiki. Zo like dat wen, voor Moses, ben schrifi kaba. Voor jou kan venipu, na alla sani disi you sa do. En alle principes you sa go. Ja, je doet een kotoigi, je doet een commentary, je doet een wet voor masragado. Dat zijn ook wel je boom. Dan voorzien dat je nou een man. Maar dat je in een hoorde commentary, je gaat schrijven aan een vrouw, hier en daar. Ja, nou een man. Ja, nou een man. Ik raad het ook, ja man te trouwen een vrouw. Ja man te
ine tari I vrouw gonna I man and I pauso. Ya no man if you do sanati. No, ine tari I vrouw gonna I panay ma also ye pe tang no na panay ma ya no man. Im abi igi also da ya man. Dan for sim tek vrouw. Ikra buto. Gim sani. Sani baka. Da wet voor master de so droog. Salam ni fanti. Salam ni fanti. Lees. Abu Kufu Salam, hoofdstuk 19 vers 8. Da wet voor master de sondro foto. Oké. A wet voor master de sondro foto. Gonna Exodus 20 vers 1. Gonna Exodus 20 vers 1. A wet voor master gado de sondro foto. We lezen uit de Bijbel. A wet voor master gado de sondro foto. Hoe je is a wet voor master gado taki. Lees je. En boek voor Exodus hoofdstuk 20 vers 1. En gado ben taki ala de woord to disi taki. Die de master you gado. Disi ben charu komen pa voor de kondre voor Egypte. Jere sa gado taki. En a gado disi ben charu komen pa voor de kondre voor Egypte. Lees je. Comment pas pour la auto fukasiba? You know musu abitragado na mi fesi. Yere sa gado taki. You know musu abitragado na mi fesi. Ala yari wa fira dot fisi chobokers. Na wa tragado. Leisi maka. You know musu abitragado na mi fesi. You know abo tragado na mi fesi. Des smoke cigarette na wa tragado tu. They smoke a cigarette. Now, tragado want to make a cigarette. You gado. What did they so do? Want with me tell you for that stop eat donkey. Tap a cigarette. He make it that you gado. They do one sunny. Sound that tum sifuru. Man of gado. You make it that you gado. I control you pop key. You control a slave thing. Lees maka. Abu Kufu Exodus. Hoofdstuk 20 vers 3. You know musu abitragado na mi fesi. You know musu make you a popki give you srefi. You know make one popki give you srefi. No put a dog fisty chobo cash boom da. A dog fisty chobo cash boom na a popki. Anof kado. Listen maka. Abu Kufu Exodus. Hoofdstuk 20 vers 4. You know musu make you a popki give you srefi. If we are scientists, the Kerki was scientists there na loktu in the Haman. If we are scientists there na grontapu na ondro. If we are scientists there na in the watra na ondro grontapu. You know musu boy give you srefi, give them if you did them. You know boy give you srefi if you did them. If alla yari ye tak in you ede tak 22 December e doro ye ambegi asandati want I onthouwing. I control to you. If you Oshitamara le consanta day, now I'm kado to you. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can. Change the world to what it needs. Stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.